Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 12 tarík, 6 mac, 2025, bicíbbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhí ókkolore. Terrorist Mog baázi AA ye Busidong cóorot máze Rohingyar fuain ókkolore dómki ar hómki diyóre hamot gólaibar kucíc. Amerikar aros UN ore Rohingyar mamalar uore mocora goríbou de íbat máze AA re yó cámil goríbar. British ar Bangladecor kucíc Rohingyar mamalare fáisala goríyore zaibar. Terrorist Mog baázi AA ye Mondu cóorot máze garí solade garí ola ókkolottún test lowa cúru goijjé. Hóboror kúlasa. Busidong cóoror Puniling Fara hoódde yíanot asé de Rohingya ókkolore terrorist Mog baázi AA r torfóttun hás goríyore Rohingyar morotfuain ar maiyafuain zetará néki 18 bosórottú lota 35 bosór foijjonto ni óiye de ítarare dómki ar hómki ókkol diyóre bála zuri goríyore héndilla aró terrorist Mog baázi AA r torfóttun ek farattún fañs zon fañs zon goríyore héndilla hamot gólaibolla terrorist Mog baázi AA ye héndilla elan goríyore giyé. Héndilla aró terrorist Mog baázi AA r torfóttun dómki diyóre giyé de zetará néki añára zennán hoiyóre elan goríyore giyí, yíanore zetará néki no mane ítarare ziyól hánat máze nizaiyóre bondó gorí raká zaibo buli hoiyóre dómki ókkol diyóre giyé de yó asé. Héndilla aró terrorist Mog baázi AA ye ze Rohingyar morotfuain ar maiyafuain ínoré niza ítararé héndilla terrorist Mog baázi AA ye rud ókkol bana foredde héndilla zaga ókkolot nizaiyóre héndilla aró ítarattún zoruriyotot gorá foredde ham ókkolore nizaiyóre gorá badde yó asé. Amerikar ambassador Jonathan Sri torfóttun UN General Assembly t máze aró e meeting íbat máze UN Secretary General Special Representative for Myanmar or zimmadar Ms Julie Bishop ó házir accíl. Ei UN Secretary General Assembly íbat máze Amerikar sorkaror torfóttun United Nation UN ore ekkán aros gorí giyé de ki buli hoilé Rohingya repatriation or babote UN ot máze héndilla muúntun mocora ókkol goríyore zadde yíanot máze AA re cámil goríbar aros goríyore giyé. Héndilla ar Amerikar sorkaror torfóttun Bormat máze ze civil war ókkol soler zaga bozaga héndilla pablik ókkol hána loiyóre becá-becí duk tokolif fadde yíanolla lattát ham ókkol goríyore zar buli hoiyóre e Amerikar ambassador Jonathan or torfóttun boyan goríyore giyé. Héndilla aró íbar torfóttun hoiyóre giyé de Rohingyar uore hás goríyore oinno koumor uore yó ze zulum ottacár gín néki junta military sorkare goríyore giyé, e zulum íninore bondó goríyore héndilla zulum goijjé de ítarare sáza di fare de torika yíanor uore kucíc goríyore zaibolla UN ore aros goríyore giyé. Bangladecor toitta sorkaror Chief Advisor Doctor Muhammad Yunus British ot máze sófor goijjé de íbat máze British or National Security Advisor or zimmadar Jonathan Powell loiyóre dola óiyore mocora goijjé de íbat máze héndilla dini decor céco dóri héndilla talukatore mozbut goríyore zaibolla mocora goijjé de mocora gorónor fore héndilla hás goríyore Bangladecot sáhara loiyóre asé de over 1 millionor uore Rohingyar mamalar uore héndilla ar ehón Arkan state ot máze soledde hás goríyore siyasir mamalar uore yó báfa sinta goríyore giyé de asé. Héndilla hás goríyore Rohingya ókkol e Arkan state ot máze furafuri hók loiyóre házar farat máze ze zeddúr hók fa eddúr hók loiyóre zaigói faribólla British or sorkarore Bangladecor sorkaror torfóttun aros goríyore giyé. Aró British or sorkarore aros goríyore giyé de edde UN General Assembly r refugee r mamalat máze hás goríyore Rohingyar mamalar uore mocora goríyore zaibo de íbat máze Rohingyar mamalare mozbutor sáte tuli dóriyore zehetu ki ítarar mamalagan zeto taraturi fare eto taraturi hól ói zaibálla beca beci kucíc ókkol goríyore zaibálla aros goríyore giyé. Aró British sorkarore beca beci cúkuriya zanaiyé e mozlum Rohingyare lagatar made modot goríyore zadde yíanot made. Terrorist Mog bagi Mondu cóorot made olfo goríyore asé de Rohingya ókkol, zetará niki ehón solte filte héndilla duwa hána háito duni beca beci duk tokolifot made asé de e obosta yíanot made terrorist Mog bagi honó kessú goríbolla ezazot no dedde e obosta yíanot made héndilla terrorist Mog bagi héndilla zetará niki kessú gari ókkol loiyore héndilla bára ókkol mariyore háde héndilla manúic ókkolottún héndilla terrorist Mog bagi Mondu cóorot Cueza farat made notun bridge bainné de yíanot made beca beci thiañ hosto óiye buli bahana diyore héndilla ekkán garit 5,000, 10,000 héndilla zattún zendilla dónki oddúni hónki diyore loi fare héndilla thes ókkol lowa cúru goijjé. Héndilla ehón terrorist Mog bagi Arkan state ot made zetará niki hom songya manúic ókkol asé e itarare ek zat Mog bade arínin beggúnore héndilla beca beci óiya noiya elzam ókkol diyore héndilla zulum ottisar ókkol goríyore aiyédde asé. Global Rohingya Forum USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.